Fadó fadó bhí caisleán mór ríoga in aice na farraige. Bhí sé déanta as marmar bán agus bhí sé chomh deas sin nach raibh a leithéid le fáil in áit ar bith eile ar domhan. Bheadh an caisleán seo go breá seachas rud inteacht amháin. Shíl an rí agus an bhanríon go raibh na hallaí agus na gailearaithe, na lochtáin agus na balcainí ró-chiúin agus ró-fholamh, siocair nach raibh páistí acu. Níor chuir na hócáidí foirmiúla a bhí ar siúl beocht ar bith ins na seomraí móra ach an oiread. Ba bhreá leofa dá mbeadh páiste acu, ach níor tharlaigh sé. Lá amháin tháinig seanmhac an tighe chun caint leis an rí agus a bhean chéile. Bhí na searbhóntaí ag iarraidh é a chur abhaile ach nuair a chuala an rí an ruaille buaille chuaigh sé amach ar an bhalcóin agus d'iarr sé orthu é a thabhairt isteach. Nuair a tháinig an mac i láthair an rí, bhí cuma iomlán difriúil air. Sheas sé ní ba dhírí agus ní ba airde agus bhí guth láidir soiléir aige. A mhórgacht, caithfidh tú ordú a thabhairt chun an dragún ins an fharraige a mharú agus a chorp a scriosadh. Ach ní mór an croí a thógáil amach agus é a thabhairt do bhean óg fhionn chun é a chócaráil agus é a ithe i gcuideachta na banríona. Má dhéanann sibh é sin, beidh mac ag an bhanríon. Ní rud furasta é seo, a dúirt an rí. Tá neart daoine ag iarraidh é a mharú, ach níor éirigh leofa go dtí seo. Ní bhaineann sé sin liomsa, a dúirt an seanfhear. Thug mise comhairle mhaith duit, ach an dóigh a ndéanann tú féin an gcraobh, sé do chomhairle féin é. Agus d'imigh sé mar a shlogfadh an talamh é. Ní raibh an bhanríon ábalta smaointiú ar bhean óg fhionn ar bith, siocair go raibh gruaig dhubh ar a chuile ógbhean insa tír. Ach leoga, bhuail smaointiú ansin í. Bhí iníon fhionn ag a haltra, a bhí pósta le hiascaire óg darb ainm Tonio. Thug an bhanríon ordú an lánúin a thabhairt chun an chaisleáin. Bhí Tonio breá sásta iarracht a dhéanamh an dragan a chuartú agus a mharú siocair gur mhairnéalach é. Bhí eolas maith aige ar na hainmhithe mara agus bhí na háiteacha ab fhearr leis an dragan ar eolas aige fosta. I ndiaidh cúpla mí bhí an t-ádh air dragún a mharú nuair a bhí sé ina luí ar charraigeacha cóngarach don chladach. D'éirigh le Tonio a chroí a thógáil amach agus dhóigh sé a chorp, ach níor bhac sé leis an ann a chur. Chócaráil a bhean chéile croí an dragain agus d'ith sise agus a bhanríon é. I ndiaidh tamaill, rugadh mic don bhanríon agus do bhean chéile an iascaire. Bhí lúcháir mhór orthu uilig agus eagraíodh baisteadh mór. Emilio an t-ainm a thug siad ar an phrionsa óg agus Candelora a thug siad ar mhac an iascaire. D'fhás na buachaillí aníos le chéile agus bhí an-chion acu ar a chéile. Bheadh an dís acu i gcuideachta a chéile i gcónaí agus bhí siad an-chosúil lena chéile. Chaithfeadh siad na héadaí céanna agus bhí sé an-doiligh iad a aithint óna chéile muna raibh aithne mhaith agat orthu. Nuair a bhí na buachaillí fásta suas ina bhfir dhóighiúla, chuir sé isteach go mór ar an bhanríon go raibh mac an iascaire gléasta ins na héadaí céanna a bhí ag a mac. Ní mó ná sásta a bhí sí gur mar a chéile a chaith an rí leofa agus go raibh an grá céanna ag daoine don dís acu. Níor thaitin Candelora léi níos mó agus bheadh sí ag caitheamh na tinneadh air i gcónaí. Chuir sé seo isteach go mór ar Candelora agus lá amháin labhair sí le Emilio fá dtaobh de. Bheadh sé níos fearr dá n-imeochainn ar feadh tamaill chun mo shaibhreas a dhéanamh, i bhfad ón áit seo, a dúirt Candelora leis. B'fhéidir go n-athróidh sí a hintinn fúm nuair nach bhfuil mé anseo a chuile lá. Ní thig leat mise a fhágáil anseo liom féin, arsa Emilio agus imní an domhain air. Ní raibh muid scartha óna chéile riamh. Sílim go mbeadh sé níos fearr dá rachainn, arsa Candelora go séimh. Tabharfaidh mé rud inteacht duit agus cuirfidh sé sin mise i gcuimhne duit i gcónaí. Sháigh sé a chlaíomh isteach insa talamh agus thosaigh fíoruisce ag stealladh amach as. Thóg sé creamhóg sceiche agus chuir sé in aice an tobair é. Chuir sé fréamhacha in áit na mbonn agus tháinig bláth orthu. Cén dóigh ar féidir leat é sin a dhéanamh? Tá sé mar a bheadh draíocht ann, a dúirt Emilio agus ionadh air. Bhuel, ní draíodóir mise chor ar bith. Is féidir liom é seo a dhéanamh mar gheall ar an ghrá atá agamsa duit. Beidh tú ábalta cuimhne a choinneáilt ormsa i gcónaí dá bharr. Má sheargann sceach gheal agus má chraidheann an tobar, beidh fhios agatsa go bhfuil mise marbh nó i bhfuipa. Rug siad barróg ar a chéile agus phóg siad a chéile go grámhar. D'imigh Candelora ar a chapall ansin. Bhí an ghrian ag ísliú insa spéir nuair a tháinig sé fhad le crosbhóthar. Ní raibh sé cinnte ar chóir dó casadh ar dheis nó ar chlí ach shocraigh sé insa deireadh casadh ar chlí. Ach tháinig garraíodóir amach ó úllord ansin agus thug sé rabhadh do Ceann Lora. Ná téigh an bealach sin. Téann sé sin síos go coill mhór mhillteanach agus bíonn sé an-doiligh do bhealach a dhéanamh amach. Cad é fán bhealach eile? a d'fhiafraigh Ceann Lora de agus thug sé píosa óir don gharraíodóir. Téann sé sin ag coill draíochta. Chuaigh mórán daoine ansin roimhe ach níor tháinig aon duine ar ais. Ba chóir duitse dhul abhaile, a dúirt sé leis. Ní thearn Ceann Lora ach meangadh gáire a dhéanamh agus d'imigh sé síos an bealach a bhí ar thaobh na láimhe deise. Chonaic sé beirt bhuachaillí ag bualadh nathrach le cipíní. Ná déanaigí é sin, a d'impigh sé orthu. Léim sé den chapall agus chuaigh an nathair bheag isteach ins na crainn. Thug Ceann Lora fá deara go raibh rud inteacht geal, lonrach ar an tseanbhóthar. Giota de ruball na nathrach glaise lonraí a bhí ann. Phioc Ceann Lora suas é agus chuir sé ina phóca é. Bhí an oíche ag titeadh nuair a shroich sé muine dhlúth. Ní raibh na crainn cosúil leis na crainn a bhí ina thír féin. Bhí dealga móra ar na crainn seo agus ní raibh duilleog ar bith le feiceáil orthu. Shíl Ceann Lora nach mbeadh sé ábalta dhul ní b'fhaide mar gheall ar na crainn ollmhóra a bhí os a choinne. D'éirigh sé ní ba dhorcha agus ní raibh taithí aige ar aíocht na hoíche sin. Bhí imní an domhain air go bhfaigheadh sé bás agus ní dheachaigh sé a chodladh dá bharr. Shiúil sé suas agus síos lena chapall go bhfanfadh sé te. Go tobann leagadh lámh ar a ghualainn, baineadh geit mhillteanach as, ach nuair a thiontaigh sé thart Bhí bean óg an-deas ann agus gúna óir agus glas uirthi. Bhí laindiúr ina lámh chlí agus labhair sí go séimh leis. Goitse liom. Gheobhaidh tú cosaint ón aíocht agus ón dorchadas i mo theachsa. Beidh tú te teolaí ansin agus beidh tú ábalta tú féin a chóiriú fosta. Lasadh bearna ins na géagaí móra dlútha le solas na laindiúr. Bhrúigh siad fríofa agus i ndiaidh tamaill tháinig siad go talamh bán agus bhí caisleán mór geal os a gcoinne. Chuaigh siad isteach go seomra te geal agus bhí bord leagtha don bheirt ann. Shuigh Ceann Lora síos in aice na hógmhná agus níorbh fhada go raibh dearmad déanta aige ar a chuid deacrachtaí. Nuair a bhí an cuairteoir te agus ar a shuaimhneas, labhair an ógbhean ghalánta seo leis. An cuimhin leat an nathair bheag ar shábháil tú ó na buachaillí dalba garbha? Mise a bhí ann. An bhfuil an bua sin aghad? arsa Ceann Lora. Amharc! Níl an lúidín ar an lámh seo. Nár chuartaigh tú rud inteacht agus ba leis an nathair é? Thóg Ceann Lora barr a rubaill amach as a phóca agus chuir sé ar an lámh ghortaithe é. D'imigh a ruball as radharc in áit na mbonn agus d'fhás méar bheag bhán ina áit. Cad é más tá duine inteacht chomh maith agus chomh deas leatsa ábalta bheith ina nathair? a d'fhiafraigh Ceann Lora daoithi. Ní féidir liom é sin a inseacht duit, a d'fhreagair sí go brónach. Téigh a chodladh anois agus nuair a mhusclós tú ar maidin ná déan iarracht mise a chuartú ach lean ort ar do shiúlta. Ní bheidh tú i bhfaopach i rith an lae. Lean ort chomh gasta is a thig leat sa dóigh is go mbeidh tú imithe ón choill roimh thiteadh na hoíche, nó beidh tú fá smacht ag nathair na heirce buíche. An mhaidin lá arna mhárach chuartaigh sé ar fud an chaisleáin ar thóir na mná ach ní raibh tásc ná tuairisc uirthi. Fá dheireadh, nuair a bhí an ghrian go hard insa spéir, d'imigh sé agus é fá bhrón. Shíl Ceann Lora ná dtiocfadh deireadh go deo leis na crainn arda, a bhí ag lonrú leis an tsioc chruaidh. Agus an t-am a dhul isteach, b'fhearr leis a bheith fán ghrian, seachas a bheith insa choill dhorcha uaigneach seo. Bhí titeadh na hoíche a theacht agus bhí fhios aige go raibh sé amaideach agus go mba chóir dó cloí le comhairle na hógmhná seachas a chuid ama a chur amú. Go tobann, chonaic sé nathair mhór mhillteanach. Bhí a súile lonracha ag amharc go géar air. Bhí eirc mhór bhuí ar a ceann. Thóg Ceann Lora amach a chrosbhogha agus d'imigh an nathair as radharc ach tháinig sí ar ais beagnach láithreach, i bhfad uaidh. Chuaigh Ceann Lora ina diaidh ach shleamhnaigh an nathair mhór an bealach eile chomh gasta sin nach raibh sé ábalta í a mhaolú. D'éirigh sé an-dorcha i ngan fhios do Cheann Lora, siocair go raibh sé chomh dírithe sin ar an nathair Agus níorbh fhada gur tháinig stoirm fhíochmhar. Bhí tintre, toirneach agus fearthainn throm ann. D'amharc sé thart chun foscadh a chuartú dó féin agus dá chapall. Chuartaigh sé uaigh a bhí leathan go maith don chapall a bhuíochas le splanc thintrí. Bhí sé chomh dorcha sin nach raibh sé ábalta a lámh féin a fheiceáil fiú agus thit sé in aice le carn cas-choille. D'éirigh leis cúpla cipín a lasadh agus bhí tine breá the aige. Chuala sé uisce láidir scairdeadh ní ba luaithe agus ó sholas na tineadh bhí sé ábalta an áit as a raibh an t-uisce a theacht a fheiceáil. Bhí eas mór ann agus bhí an t-uisce ag titeadh isteach i mbabhla mór. Líonadh an babhla le cúr bhán agus d'imigh sé fán talamh. Ní raibh Cannelora ábalta an áit a dteachaigh an t-uisce a dhéanamh amach ach bhí sé ábalta níos mó uisce a chluinsint fán talamh. Bhí leac dhorcha cóngarach don eas agus fáinne iarainn ceangailte léi. Agus é ag amharc ar an leac, chuala Cannelora guth beag soiléir. Lig isteach mé! Lig isteach mé! Tá sé an-fhuar anseo agus ba bhreá liom bheith cois na tineadh. D'amharc Cannelora thart agus chonaic sé nathair bheag. Coinnigh ort agus goitse isteach anseo, arsa Cannelora. Ní mise a stopfas thú. Tá eagla orm roimh do chrosbhogha. Fanfaidh mé anseo, fiú má tá mé ag préachta leis an fhuacht. Bhí trua ag Cannelora don nathair bheag agus shocraigh sé a chrosbhogha a chur in aghaidh an bhalla. Is féidir leat a theacht isteach anois gan eagla ar bith a bheith ort, a dúirt Cannelora. Shleamhnaigh an nathair isteach ins an uaigh, ach in áit na mbonn, iompaíodh ina nathair mhór mhillteanach í agus adharc bhuí ar a cloigeann. D'fháisc sí thart ar Cannelora bocht agus chuir sí a ruball fríd an fháinne iarainn chun an leac a ardú. Caitheadh isteach fán talamh é agus druideadh an leac. Ní raibh fhios ag Cannelora cá raibh sé chor ar bith. Bhí solas de chineál inteacht aige ón chúr san uisce, agus bhí sé ábalta fir óga eile a fheiceáil os a chionn. D'inis siad dó gur tharla an rud ceannann céanna daofasan agus go mbeadh siad básaithe le fada an lá ach gur chothaigh an t-uisce fán talamh iad. D'imigh an t-am thart go mall. Ní raibh na fir ábalta a dhéanamh amach ar lá nó oíche a bhí ann. Chuala siad toirneach arís lá amháin agus bhí fhios acu go maith go raibh duine inteacht eile a theacht isteach ins an uaigh. Bhí croí Cannelora ag preabadh nuair a chuala sé coiscéimeanna agus cnagarnach na tineadh. Rinne sé a mhíle dícheall rudaí a chluinstin fríd an leac. D'aithin sé guth Emilio go soiléir. Bhuel, cad tuighe nach dtagann tú isteach mar sin? Ní mise a stopfas thú, a dúirt sé. Cé go dtearn Cannelora a dhícheall rabhadh a thabhairt dó fán nathair, ní raibh sé ábalta a ghlór a ardú thar thormán an easa. Bhí Cannelora ar crith agus é réidh go dtitfeadh Emilio fríd an pholl. Ach níor tharla sé sin, leoga. Chuala sé saighead á scaoileadh agus ceann eile, agus ansin chuala sé callán in áit inteacht. Emilio! Emilio! a dúirt Cannelora agus é ag scairtigh. Bhrúigh sé a ghualainn i gcoinne na leice agus d'éirigh leis í a ardú mar a bheadh draíocht ann. Tháinig na príosúnaigh uilig amach as an pholl. Rug Cannelora agus Emilio borg ar a chéile agus d'amharc na fir eile orthu agus ionadh an domhain orthu. Bhí na fir óga chomh cosúil lena chéile ó thaobh cuma agus éadaí de go raibh sé an-doiligh go deo iad a aithint óna chéile. Tá tú beo! arsa Emilio agus lúcháir mhór air. Shábháil tú mé! a d'fhreagair Cannelora. Inis domh fán dóigh ar tháinig tusa anseo. Inseochaidh mé duit cinnte. Chuaigh mé ag an tobar agus ag an sceach gheal chuile lá. Ach lá amháin thug mé faoi deara go raibh an tobar tráite agus an sceach gheal feoite agus scanraigh sé sin an t-anam asam. Dúirt mé le m'athair, tá Cannelora i bhfaopach. Caithfidh mé a dhul agus é a chuartú nó ní bheidh mé ar mo shuaimhneas ariamh arís. D'imigh mé ar mo chapall ansin go dtí gur tháinig mé fhad leis an chrosbhóthar. Thóg mé an bóthar ní ba leithne ar shlí. Ach rith garraíodóir i mo dhiaidh. Thosaigh sé ag scairtigh, Bhfuil dearmad déanta agatsa faoin mhéid a d'inis mise duit an lá faoi dheireadh, nuair a thug tú an píosa óir sin domh? Caithfidh tú an bóthar ar dheis a thógáil nó rachaidh tú ag an choill dhainséarach agus ní bheidh tú ábalta theacht ar ais. Bhí fhios a'm ansin gur thóg tú an bóthar ar thaobh na láimhe deise agus rinne mise an rud céanna. Bhuail mé le beirt ógbhan deasa insa choill scéithe. Bhí duine acu gléasta i ngúna glas síoda. Thug sí deartháir Cannelora orm agus chuir sí fáilte mhór chroíúil romham. D'impigh mé uirthi eolas a thabhairt domh fá dtaobh díot. Ach ní dúirt sí ach téigh agus scaoil Cannelora saor. Tá sé i ngaiste. Ach ná téigh amú mar gheall ar ghliceas na nathrach a bhfuil earc bhuí uirthi, a dúirt a deirfiúr. Agus leis sin d'imigh siad. Lean mé orm fríd an choill dhorcha go dtí go bhfaca mé an nathair leis an earc bhuí. Rinne mé iarracht í a mharú ach d'éalaigh sí. Tháinig stoirm fhíochmhar agus bhí orm dul i bhfolach ins an uaigh. Chonaic mé an nathair bheag bhídeach agus d'fhiafraigh sí domh theacht isteach le bheith in aice na tineadh. Bhí mé ar tí mo chrosbhogha a chur i leataobh nuair a smaointigh mé ar rabhadh na hógmhná. Scrúdaigh mé an nathair bheag agus cad é a thug mé fá deara ach earc bheag bhuí ar a cloigeann. D'ardaigh mé mo chrosbhogha in áit na mbonn agus scaoil mé saighead léi. Amharc uirthi anois agus í i ndeireadh na péice. Thug an nathair amharc nimhneach amháin eile ar na buachaillí sular thit a ceann go talamh agus fuair sí bás. Chualathas blosc tairní ansin agus caitheadh an nathair isteach insa bhearna. Nuair a chuaigh na deartháireacha amach as an uaigh leis na hógánaigh eile ní raibh coill scéithe ann níos mó. Cuireadh ionadh agus alltacht ar na hógánaigh. Bhí abhainn bhreá ghlan ann agus bhí an fhídiún ghlas ar feadh fad a radhairc uafa. Bhí caisleán mór galánta le feiceáil fosta. Tháinig beirt ógbhan deasa chucu agus thóg siad a lámha. Goitsigí linne, a chairde, arsa an bhean sa ghúna glas lonrach. Tá Emilio i ndiaidh muid a shábháil mar gheall ar a ghníomh cróga. Tá muid saor ónár namhaid, an nathair. Is de bhunadh na síóg muid féin. Nuair a mharaigh Tonio an dragan, rinne sé dearmad ar an ionathair. D'fhás an nathair as an ionathar sin. Ní raibh sí ábalta dada a dhéanamh ins an uisce ach bhí sí i bhfad ní ba láidre agus ní ba dhainséaraí ar an talamh. Dá ndéarfá léi teangabháil a dhéanamh le duine againne, dhéanfadh sí nathracha beaga dínn. D'fhanfaimis mar sin chomh fada is a bheadh an ghrian ag taitneamh. Bhí mé ag súil go samhlófá do mhisneach mé ach d'imir an nathair cleas ort. Tháinig Emilio ansin agus thug mo dheirfiúr rabhadh dó agus d'inis sí dó go raibh baol ann go ndéanfaí nathair daoithi. Ach mharaigh Emilio an nathair leoga agus tá muid saor anois. Amharcaigí thart anois, Cannelora agus Emilio. Bhí siad ar lochtain an chaisleáin agus bhí an fharraige gliosarnach. Agus bhí siad ábalta a gcaisleán ríoga féin a fheiceáil fosta. Bhailigh siad leo i dtreo an chaisleáin agus lúcháir orthu. Bhí an rí agus an bhanríon ina chodladh dorcha agus iad ag caoineadh na mbuachaillí mar gur shíl siad go raibh siad marbh. Bhí dú-iontas orthu nuair a tháinig na buachaillí isteach agus iad slán sábháilte agus na síoga deasa ina gcuideachta. Bhí ceiliúradh mór acu chun fáilte a chur rompu agus phós na fir óga na síoga go gairid ina dhiaidh sin. Bhí Emilio agus a bhean chéile i gceannas ar chaisleán in aice na farraige agus chuaigh Cannelora chun cónaí i gcaisleán na mhná. Níor scar grá ná fuath iad ariamh arís, siocair go raibh na tíortha chomh cóngarach sin dá chéile. D'fhan na fir óga an-chosúil lena chéile agus ba fhir chróga agus lách iad go deireadh.